Dota naman. A! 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 Starting 3944. Tapak mid, boss. Tapak mid. Bangon na, boss. Pingo City, boss. Sa party ko. Padrop ako. Like ko. Tinitira kayo ha. Boss, tapak na mid, boss. Ang palte ko, drop niya City oh. Hatak Palte daw, natin. Boss. Tapak Teka lang, mid, may boss. atake lang ako. Putang na. Okay, dami. Tapak lang, boss. Tapak lang. Back point, boss. 3-2-1. Pasok na mid, boss. Ay, putang ina mo, mid pala. Sabi ko na, napatay ko Pasok eh. mid. Pasok mid. Pasok mid. Elgen, pasok mid. Gopi Laban talaga party, agad, gra. ah. Nasa L, ah. Kahit isang piraso. May city ka dyan. Walang boy. Pasok, harap. Harap, Muna harap, nag-MP. harap. Ready one. Putang Up, ina mo, 2 dalawa up, na yung 3 up, 4 up, 5 up, alak, 6 up, 7 up, Boss. 8 up, palak boss. Palak boy, boss. Labas pag di kaya, tapak mid. Ang tagal natin. Boy, ano nangyayari sa inyo, boss? Tapak mid. Tapak agad mid, boss. Tirahin nyo nasa labas, oh. Hindi ka. Babo, ayaw yung tirahin yan. Hey, makamatay kayo. Tangin na. Ang lalak nyo, boy. Tangin. Puta. Eh, tira ko na eh. naman kayo. Back point, boss. Back point. Ayun. Back point. Low. Ano ni Chill, walang pants ng puta niyan. Nalaglagan ka. Pasok nga mid. Pasok mid. Pasok mid. Tagal nyo, boss. Bago. Puta, nalutang pa talaga ako. Kawawa. Harap, ready one. Up. 2 up. 3 up. Okay nang ina. Ang tagal nyo, boss. Ano ba nangyayari sa inyo? Bago. Wala to. Game. Ang lala nyo, Ayos boss. na, Ang ayos na, tagal ayos na. nyo. Kanina pa kayo, ano, boss? Puki ng ina. Tapak L. Ligo kayo. Tapak L. Ang tagal gumalaw eh. 3-2-1, pasok L. Pasok L. Sige, MH, boss. MH pa lang, boss. 3, 2, 1, baba. Macro ko, boss. Dikit. Diretso, boss. Diretso. Diretso. Angat. Ready 1. Up. Finish, boss. 2. Up. 3. Up, boss. Sumipa kayo, boss. Mawawa kami nasa likod, boss. Pag nasa harap kayo, boss, huwag nyo na masyadong layuan yung ano. Sipahin nyo agad. Tapakar. Tapakar, tapakar. Sipahin nyo kagad, boss. Huwag kayo magantay ng kasabay. Tapakar. R. 3, 2, 1. Pasok R. Ako. 6, 5, 4, Ayun. Naglag ako. 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Siyan, boss. 4. Up. Balik, boss. Balik na box, boss. Balik box, boss. Pitik image. Kalahati. Kalahati. Pitik image, boss. Kalahati agad, boss. Kalahati. Kalahati, boss. Harap. Ready Ayun one. na, pushing na. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Palagbos. 8. Up. Walang papasok. Oo. 9. Up. Palagbos. Palagbos. Palagbuhay. Palagbuhay. O, SP na, boss. SP na. SP na. Yung mga hindi nagpapa-MMR. Tapak mid. Utang ina mo. Hindi ko napindot yung revive. Tapak mid, boss. Takbo, Garp. Ina mo, namatay ka. Ang ina mo kasi. Nasali daw nung niche pre, nasa nurse. Nasali ng guild. Aldo nung niche, boss. Marami yung nasa labas. Tapak mid, boss. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. Pasok, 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 pasok. Doko inviter, bahala ka dyan. Oko, pumasok ka pre. Bitin damage ko.
MH. 3, 2, 1, baba, boss. Baba. Pael. Pael, ito, ready 1, up. Angat, sa pa, ready 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Palag, boss. Palag, Ilang yan? kalahati. Kalahati, boss. Kalahati, macro ko, boss. Tingin macro ko, boss. Ito, Meron. harap. Toxic Ready, 1, toxic, up. kalate. 2, up. 3, up. Harap likod. 3, di makatira, gago. Huwag mo idiin yung right click mo, boss. Ang tanga mo. Harap, MP, harap. Walang papasok, ready 1, up. 2, up. Nakadiin yung right click, bobo ang puta. Tanga. Tangina mo, tanga-tanga mo mag-run. Tapak mid. Salid yung anong guild to boy. Salid yung ng guild. Itong niche. Salin nyo mo ng gift dyan. Tara. Ano, natay ako. Tapak Uy, mid. wag- 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid, boss. Pasok mid na, boss. Elgen, pasok mid. Hindi ka-damage, boss. MH. 3, 2, 1, pahin ka sabay, boy. Tara pa, L. Ito ang ready 1, up. Puta, naunahan tayo, boss. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Nasobra akong nang susub, boy. Palag lang, boss. Tapak mid ulit, boss. Putang ina mo, nasobra no sa sub, gago. Akin yan, boy, akin yan. Tapak mid agad, boss. Tapak mid. Mid. Kaway dito sa 3, mid. 2, 1, pasok mid. Pasok. Elgen, pasok. Ito mo, pag-drop city, boy. Okay, dito lang, boss. Dito lang. MH. 3, 2, 1, baba, boss. Baba. MH na, boss. May MH na kayo? 3, 2, 1, tara baba. Harap. Harap, ready 1. To ka palo. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Baka nyo lahat, boss. Palag, boss. Angat ng R, boss. Angatin nyo yung R, boss. Tapak R namatay. Angat sa R. Tapak R namatay. Tapak R. 3, 2, 1. Pasok ng R, boss. R. Pasok R. Pasok R, boss. Sige, dito lang tayo, boss. Pasok R. Pasok. Ready 1. Up. Orbit. 2. Up. Palag, boss. Palagan nyo lang box lang, boss. Palagan nyo box. Dito lang, boss. Harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. Manpak, boss. Nasa gitna, boss. 2. Putang Palag ina pa, mo. boss. Dito lang, pasok ka. Yan, Phoenix pa. Phoenix, check akyat. Rapagdan. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Puro cancel na yan, boss. Baka naman. Boss. Palag, boss. Labas kayo ng box, boss. Maglaro, boss. Tapakar na matay. Tapakar. Walang papasok, boss, ha. Walang papasok. Tapakar. 946-37. Tapakar lang, boss. Tirahin nyo nasa labas, boss. Tapakar. 3, 2, 1. Pasok, R. Pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, abante, boss. Abante. Harap, ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Puro cancel na yan, boss. Baka makatira ka, Sol. Hindi nga, tumira ka, boss. Tira, boss. Kalahati, boss. Kalahati. Meron. Phoenix, boss. Ipa, ready 1, up. 2, up. 3, up. Harap dito lang, boss. Yeah, Three, Cards, pasa mo sa akin, 2, Pierre. 1, Parte ko, Miss Lab. baba, harap, ready 1, up. 2, up, wala akong kasing boss. 3, up. 4, up. 5, up. Palabas na, boss. Sa second cards. Cards sali mo. Anong gamit mo, Abla? Itong tono. Bago, may ina naman itong account nito. Tapakar, boss, tapakar. R. Tirahin nyo nga to, boy. Tirahin nyo. 3, 2, 1, pasok R. Low. MH, boss. Baba tayo, boss. Yung risky, ha. MH.
Dikit macro, harap kanan. Ay, Ready, sige, one, up, kanan. kanan, boss. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, palag boss, 7 up, palag, lubog pa Arto. Lubog pa Arto. Lubog pa Arto, pasok ka na matay boss, kalahati na boss. Kalahati. Pasok ka na matay boss. Pasok ka, harap ito, 4 na lang kasama ko dito boss. Oy, pengong kasabay. Okay na mo, patay ka dyan boy. Dito, nasa kayo boy, nasa arc kayo, pumasok kayo. Kailangan yung sarili nyo dyan boss. Palag boss, palag. Ito, ready, 1 up. Ang inam. 2 up, 3 up, okay nang ina. 4 up, 4 na lang pala kami natira dun. Tapakar. Tapakar. Boss, mabilisan boss. Boss, tirahin nyo na sa labas boss, yung nakabaon. Yung nakabaon, tirahin nyo boss. Tirahin nyo boss. R, 3, 2, 1, pasok R. Pasok agad boss, pasok R. R, party ko. Tagal, gabo. Ito lang boss. 3, 2, 1, kalahati nga boss. Kalahati. Ito, harapan nyo boss, ready 1. Up. Yes ha. Ito lang boss, kalahati boss. Kalahati na kagad boss. Harapan nyo boss. Likod, Sarap. tank. Likod. Harap. Phoenix, likod. 3, 2, 1, harap likod boss. Harap likod, ready 1. Up. Naunahan na naman yung nasa harap. 2 up. Oo, yung naunahan kami pre. 3 up. Eh, no, Wala lang. boy, sayang yung nasa kaliwa. Kapal nasa kaliwa, gago. Oh, ayan guys. Tapak mid boss, tapak mid. Meron nasa gitna. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid boss. Pasok mid. Ito lang. Hindi kayo Mitch boss. 3, 2, 1, tara par na kagad boss. Par boss, par. Dito lang boss, dito lang. Baba lang boss. Dito macro ko boss, dikit. 3 pa lang boss. 3, 2, 1, angat boss. Ito harap kaliwa boss. Ready 1, up, kaliwa. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, palag boss. Box na boss. Pasok ka na mata, 8, 7 pa Arto pa boss. Arto kalahati boss. Arto kalahati lang boss. Harapan nyo kayos boss. Hindi na ako likod. Wala, Pio game Mga yung tibura. Phoenix, ha. May ipit ulit tayo. Nakaiyo doon sa gitna. Nakaiyo ako sa gitna nila. 3, wag. Nandiyan lang sila boy, ang kita nyo oh. Sige, sundot-sundutin nyo yan boss. Sundot-sundutin nyo boss. 3, 2, 1 pa Arto. Kunwari lang to boss. Arto. 3, 2, 1, back tayo boss. Back. Balik tayo boss. Uy, Thank joke you, lang. Doc. Nasa likod na. Harap likod. Oh, harap na, lubog na. Harap pa na. 1 up. Lubog, 2 up. 3 up. Lubog na box boss. Box na boss. Nandiyan na sa likod nyo. Abangan nyo boss sa fence. Ready 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Poke ng inang Phoenix yan ang poke ng ina. Takot. Tapakar. Tapakar boss. 3, 2, 1, pasok R. Pasok. Ito lang boss. 6, 5, dito lang. 4, 3, 2, 1, pa-arto boss. Harap, ready 1, up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Palag boss. Tirabak nyo boss sa paharap. Ready 1, up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Palag boss. Ay ko, matay na ako. Napakarulit. Ako ba't nasa baba kayo hagdan boss? Tapakar. Boss, pahing kasama sa taas boss. Tapakar. Tarahin nyo na sa labas boss. Tapakar. Sino di sa akin boss? Nasaan na yun? Ipra. 3, 2, 1, pasok R. Pasok, party ko. Silang boss.
4, Ang ina, MH, umipit pa yun. 3, 2, 1. Ara, pa R2 boss, R2, ara, Reduan. Up. Sapa, 2, up. Arap, sapa, arap, Reduan. Up. 2, up. 3, up. Risky, binabay 4 pa. up. 5 up. 6 up. Tapos na boss, tapos na boss. Tapos na boss, R2 na boss, R2, mga nabuhay. Pareso nga ako. Pareso. Phoenix coming, tol. Pre, nakapiyo Ayun na. ako. Ayun na, Phoenix. Sasalubungin ko boss, hindi ako hitable. Sasalubungin ko harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Gagong daming tumira sa akin boy, hindi niyo inabantian. Boss. Tapak mid, tapak mid. Yan si Crap boy. Tapak mid. Ako dun ah. Flashing sila Yan si R2. Crap. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok, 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 pasok. Ako ba't ang tagal nung pumasok boy? MH boss, MH. R2 tayo boss. Dikit macro, may mga MH boss. Dikit, 3, 2, 1, tara boss, par 2, kanan na. Kanan na boss. Ito harapan nyo, ready 1, up. Harap, 2, up, sundutin nyo, 3, up. 4, up, palag boss. Dream high, 5, boy. up. Dali tayo, Dream. 6, up, palag boss. Sapa, harap, ready 1, chaos, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up, palag boss. Tag sa inyo, umangat na kayo boss eh. Dami na mamamatay sa baba boss. Tapak mid, tapak mid. Di naglolo ko Discord nyo, pre. Ano, Hindi, ganun yung hindi Discord ko. Di naman. Try mo mag-Singapore. Hindi, loyal eh. Mid, Tanga. pasok ang mid labot yan, boss. tanga. Dami na mamamatay sa labas boss. Saan yung tumira boss? Pasok Hindi mid. ko ba alam sa kanila? Ba't ayaw tumira ng mga to? Ito lang boss, ito lang. Wala pa kaming buffs. MH. Pabihin nga ako. 3, 2, 1, tara baba boss. Par. R. Angat na boss, angat na. Red 1 up. Xavier, 2 up. 3 up. Xavier, pansinin nyo pa rin boss. Isa pa, harap. Red 1. Up. 2 up. Nakapag-iwan na ako sa 3 gitna. up. 4 up. 5 up. Angat na boss. Angat kayo boss. Hindi kayo makakapatay sa baba. Kayo pa mapapatay dyan. Angat. Sa pa, harap. Ready 1. Box na kayo boss. 2. Up. Palag. 3. Up. 4. Up. Tapak nga R. Palag dyan boss. Palag. Tapak R. Tapak lang R boss. Tapak R. Titiranin na kayo, boy. Titiranin kayo. R. R. 3, 2, 1. Pasok nga R. Pasok, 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 pasok. Ito lang. 3, Gago, na-cancel ako 2, MH. 1. Nag-lag. Phoenix boss. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Box lang boss. 5. Up. 6. Up. 7 up. 8 up. Pwede kayo maglaro sa box boss. Lalag ako. Tapakar. Ano to? Ah, si Kra. Kra, nandiyan ka, Kra. Wala na yata si Kra, boy. Daanin niyo yung mga nasa Tapak labas, lang, pre. Arbos. Daanin Laban niyo. buhay dyan, boss. Cooldown naman yan bago maging kita, boss. Kra nyo nasa labas, boss. Ay ko. Guhit man. Boy, wag kayo tumayo, boy. Oh. Kita kayo, oh. Nakatayo lang kayo dyan, oh. Cooldown naman yung isa. Nag-aantay mamatay. Huwag nyo itipidin yung skill nyo. Magkukooldown yan. Cooldown yan, pre. Pagpasok nyo, 10 seconds yun. Papalo tong baton ko sa mga kalaban. Tapakar, tapakar. Tapak na R. 3, 2, 1, pasok R. Dashing sa baba, pre. Ako naglalag. Ay, mga naka-PU yan oh. Maglag, Five. boy. Ang pangit. Yung 4, olive oil, MH, nasa loob. 3, 2, tara boss, baba. Ito, Phoenix, harap, ready 1. Up. Pa-laser, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Laser, boss. 4, up. 5, up. Ako, ba't nag-mid pa kayo, boss? Pa-laser na, boss.
Try ko po. WTW. May Ayun na bumaba kayo? din pre kayo. Ang kapal nila pala isa, boss. Tapa ka Kuya, elbow, cut ay kami tapa kay ka Estay. nga, tapa ka. Ha? Clear Nakapila Arteng. kayo. Par. Dito ako sa loob. Gago. Tato nyo, boy. Ayun Pasok yung na ako. agad gumalaw. Pasok na nga, boss. Pasok ka, kago. Ay, nako. Dito na KS pre. Okay, bilangan nyo, boss. Harapan nyo. Ready, 1. Up. 2 up. Katratin nyo. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Palag, boss. Ay, na-miss Palag, lahat. boss. Tapakar na matay. Tapakar na matay, boss. Pasok kayo ng box, boss. Tapakar na matay. Tapakar na matay. 3, 2, 1. Pasok ang R, boss. Pasok kayo ng box. Diba? Nandiyan na Phoenix. Kukulit nyo kasi. Pinapapasok kayo. Ayaw nyo pumasok ng box. 4, 3, 2, 1. Up. 2 up. 3 up. Palag, boss. Wala mo nang papasok. Mga naiiwan lang dito. Palag, boss. Dito lang sa box. Harap, ready, 1. Up. Tirahin nyo, boss. 2 up. 3 up. So, 1 KC, DC. 4 up. Sa akin, mga gago. 5 up. Box lang, boss. Box nyo lang laruin, boss. Pasok nga R, boss. Malala. Pasok R. Pasok R. Dito kayo maglaro sa R, boss. Dito kayo sa R maglaro. Ayun na, Phoenix, boss. R. Pasok R, boss. Harap, ready, 1. Up, Phoenix. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Box kayo maglaro, boss. Wala nang papasok, boss. Tapak mid. Tapak mid. Marami party ka na ba, Kra? Party na si Kra. Tapak mid. Pasok na mid. Pasok mid. Pasok na mid, boss. Nakakainis. Mira. Utang ina talaga. Ang hirap. Mid. Chill. Saan ka na chill? Piti nga MH, boss. MH. Mid ba, mid? 3, 2, 1. Dikit sa akin, boss. Dikit, dikit, dikit lang, boss. Dikit. 3, 2, 1, pa-R. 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 R, angat. Ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Push yan, boss. Push Ayun na yan. naman. Pasok box muna, boss. Ubusin nyo muna. Ubusin nyo muna, boss. Kami pa sa box oh. Ubusin nyo muna, box. Angat, angat. Toxicity, boss. Abang, abang. Toxicity. Abang. Abang. Saan na iba, boss? Abang, boss. 3, 2, 1, pa-box, boss. Pa-box. Ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Naubos ko pa yung nasa box, boss. Pasok na L. Ay, pasok R. Pasok R, boss. Pasok R, boss. Nasa box pa ako. Ay, putang. Pasok R. Box lang kayo maglaro, boss. Huwag nang lalabas, boss. Box kayo maglaro, boss. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan, boss. Pasok, boss. Pasok, boss. Pasok lang. Pasok, boss. Palag, boss. Palag, palag, palag. Sa pa. Ready, 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. Pasok R, boss. Ang inong. Pasok R. Tapa, harap. Sinakulas. Ready, 1. Up. 2 up. 3 up. Palag, boss. 4 up. 3, 2, 1. Pitik MH. MH. 3, 2, 1. Palag, boss. Harap. Harap. Ready, 1. Up. Charge yung tolo daw. Tatakbo. 2 up. 3 up. Palag, boss. 4 up. 5 up. Boss. Box lang, boss. Ito. Wala mo nang papasok, ha. Wala mo nang papasok. SP na yun nandyan sa loob. Tapak R. Ako bilangan yung Eto sarili nyo, boss. Pag pumapasok kayo. Tapak R. R, R. Sige, pasok lang R. Pasok nga, pasok, pasok, Patay. pasok, pasok R. Pasok R. Kalat KS ha. Ano mo? So, si Tibor, ha, naka-PU. R lang, boss. Box lang kayo maglaro, boss. Ano mo ka? Box lang kayo maglaro, boss. Box lang. Sundutin nyo lang yung lumalabas, boss.
Okay, Patuloy box ko, lang kayo God. maglaro, boss. Kaliwat kanan, boss. Diskarte kayo, boss. Tapakar na matay. Tapakagadar, boss. Mga namatay, boss. Tapakar. Ararara. 3, 2, 1. Pasok, Ar. Pasok. Pasok, Ar, boss. Tulang box lang kayo maglaro. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Box lang, boss. Harapan nyo pa, boss. Ayan pa, Phoenix, boss. Ready, 1. Up. 2. Up. Phoenix, boss. 3. Up. 4. Up. Palag, boss. Tapakar ulit. Weekend ako, Jinda. Ayoko dyan. Tapakar, boss. Tapakar. Ar. Tapakar. R. Ay, putang ina naman. Try nyo nasa labas kasi, boss. Ina. Grabe ginagawa sa akin dito ah. Tapakar, boss. Ang gusto naman Ito kayo. nga ba, boy? Tiranin. Ba't kasi naka-bird kayo lahat? Ayaw niyo bumaba mo sa par. Back point na, boss. Back point. Sayang back daw point, pag hindi Tapakar. nagamit eh. Tapakar. 3, 2, 1. Pasok na, R, boss. Pasok na. Pasok. Pasok, R. 4, 3, 2, 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. Palag, boss. Palag sa back. Palag sa box. Sa paharap. Ready, 1. Up. 2 up. 3 up. Nakakarami ako sa box, boss. Kahit di na ako lumalabas, boss. Try nyo lang yung gumagalaw. Tapakar ulit. Ang hirap magtakbuhan, boss. Dito na lang tayo. Tapakar. Tapakar. Try nyo to, boss. Try nyo. 3, 2, 1. Pasok, R. Pasok. Pasok. 4. Box lang. 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Nom. Ina talaga. 5. Up. Pasok, Arbos. Sa pare, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pasok, Arbos. Pasok kayo ng R. Bangon, boss. Bangon. Pasok, Arbos. Pasok, R. Pasok sa loob. Pasok. 6, 5, 4. Ala, 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Natratin nyo nasa box, boss. Sa pare, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag, boss. 5. Up. Tapak lang, R. Tapak, R. Laban, boss. Tago kayo dyan sa mga naka-invi, boss. O yung mga bagong pasok. Tapak, R. 3, 2, 1. Pasok, R. Pasok. Slide na lang ako na nag-slide. Pasok. 2, 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Palag, boss. Palag. Ay. Dito umakasi. O, wala mo nang papasok. Tapakar. Nakakarami pa ako sa Anli yan eh. Tapakar. Ay, nako. Tirahin nyo, boss. Tira. Deads. Tirahin nyo, boss. Tiranin niyo, pre. Yan o. Tirahin nyo, boss. Tirahin nyo. Palagan nyo, boss. Okay. Mag-box nga kayo, boss. Drop out City. Palagan nyo yan, boss. Okay, ubusin nyo yan, boss. Pukin na tayo pumasok. Ano pumasok?
Tangina nyo, ubusin ko kayo sa labas. Drop kayo city, boss. Gago, pagod yung karakter ko, boss. Palagan nyo, boss. Hindi tayo sa labas. Pugi ng inan tong mga to, eh. Okay, pugi ng inan nyo, di tayo sa labas. Okay. Andihan sa labas. Lian sa labas. Kaya pumasok, eh. O back point na, boss. Tapakar. Ang naiba talaga, nakatulala lang, oh. Hindi gumagalaw, boss. R. 3, 2, 1, pasok R. MH. Ito lang, box lang, boss. Box lang. Box. Box. Ready one. Box. Good. Gala-gala. Ano naman kalaban sa R2? Uy, May kalaban ba dun? Maglaban. Yatay naman. Kawawa sa inyo, boss. Puta, walang kalaban sa R2, boss. Tapakar. Kawawa, eh. Ginagawa nyo pa ng galang yung kakampi nyo, boss. Tapakar. Flex, oh. Kaya nyo tirahin. Tangina. Boss, di ba ako nadidinig, boss? Dinig, dinig, dinig. Kaya nyo tumira. Tangina, palong-palo kayo sa board, boss. Dinig ka, dinig May ka. board din kami, boss. Palagan nyo, boss. Paluin niyo yung Kaya nyo nasa palagan nyo labas, nasa labas. Namamatay naman, oh, pag tinitira. Oh. Tapakar. Ayaw kayo sa akin. 3, 2, 1, pasok na R. Pasok, pasok. Pasok R, pasok R. Pasok R. MH. MH. Dito lang box lang, boss. Walang lalabas ng box. Walang lalabas. Ready 1. Up. Nakaiw na yan. 2 up. Table na yan. 3 up, 4 up, 5 up. Wala kang lalabas ng box, boss. Pilit nyo sa loob. Isiksik nyo ang sarili nyo sa loob, boss. Siksik nyo, finish. O, nyo harapan. Ready 1. Up, 2, up, 3, up. Hindi na kayo makaharap sa Phoenix, boss. Tapak R. R. Yung flex, oh. Boom. Doon, lolo. Ano? Ito lang, boss. Tapakar. Nasaan na iba? Tapakar. R. 3, 2, 1, pasok R. Pasok R, pasok R. R, pasok. 6. MH, 5. 4. 3. 2. Tikit macro. Wala pa kami MH, boss. Okay, lubugin nyo na yan. Sige. 3, 2, 1, trap R2, boss. R2. Bumaba, pre. Palaser. Baba, palaser, boss, palaser. To, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Lubog laser, boss, 5, up. Kumalat talaga sila, boss. Ang kalat nyo, boss. Nasa laser yung kalaban, hinabol nyo yung mag-isa. Tapos kayo lang yung namatay. Tapak mid. Boss, tayo nga gamitin, boss. Tapak mid. Try nyo, boss. Ready 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. Try nyo nasa labas. 5 up. 6 up. Palagan nyo. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Ito lang, boss. Compress, pitik image. Okay. Wait lang, boss. Wala pa kami image. Prosthetic 3, image 2, 1, pa-R. R. Macro ko, boss. 2. Pa-R, boss. Pa-R. Sipa muna, boss, bago kaya ready 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up.
Tikit na kagad sa macro, boss. Nandiyan pa kayo sa baba nagbubugbugan, boss. Pasok ka na namatay. Oo, pre. Okay yun. 8, Ay, hindi pa. 7, 6, box, pasok box, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up. Tangina nung iba, boy. Hindi nyo ba kaya maglaro sa box, boy? Ako, kitang-kita kasi kayo dyan sa labas, boss. Yan, Kaya yun ang napipitas archer sa kagad buwa. kayo. Archer lang maglalaro dyan, boss. Pati swordsman na Dex. Tapak-R. May CD na ba kayo? May pindot ba tayo? Meron, may Ano? CD to. May OT ba? Wala. Meron. Tapak-R. May out. May CD ako, Ting. Ge. Tapak-R. 3, 2, 1, May CD pasok ako, ka. Ting. May CD ako. Pasok. Ge. 4, 3, ito lang. MH. Harap, ready 1. Up. Kita nyo naman yung mga gumagalaw, boss eh. 2 up. 3 up. 4 up. Kita nyo yung mga gumagalaw, boss. Yung tirahin nyo, boss. Huwag yung nasa gitna. Pwede kayo pumeso sa gitna, boss. Gitna ng box. Tapos tirahin nyo yung gumagalaw sa labas ng box. Tapakulit R. Tapak R. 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 3, 2, 1, pasok R. Six. Dito lang. 5. Dito lang. 4. 3. Box lang. 2. 1. Up. Try nasa box, boy. May hitable man dyan. Try yung nasa box, boss. Dito lang macro ko, boss. Pitik image. Dito lang. Ay, nag-aambahan, Abangan nyo lang yan, oh. Dito nyo lang aabangan yung MP, boss, oh. Sa macro ko nyo lang aabangan. Huwag na kayo lumabas, boss. Matatamaan kami dyan. Dito lang. Nag-aambahan lang, Okay, Ted. harapan nyo lang, boss. Kaliwat kanan. Okay. Gago, dito mamba yung ano mo. Patay kayo dyan, boss. Nag-miss Ang na kulit ako. nyo, eh. Box lang, box Lalabas lang. nyo pa. Ayan na, 3. papasok na. Oh, dito lang, dito lang. Dito lang, harap, ready 1. Up. 2. Parang Up. nasa MF lang kayo dyan, oh. Parang i-edit nyo lang. Tangina. Ang kulit nung iba, boy. Nakikita lang tumakbo, nakikitakbo na rin eh. Hindi naman makapatay. Tapak mid nga, tapak L. Na-splashan lang kami, boss. Parang bago kayo ng bago maglaro ng run, boy. Tapak L. L, pipindot na tayo, boss. Doon na tayo sa taas, 20 minutes. 3, 2, 1, pasok L. Okay na, doon na lang tayo maglaro sa taas, boss. 4, 3, 2, 1, up, 2, up, parto na, boss. 3, up, 4, up. Pubulala ako sa harap ko, boss. Hindi mo pwede yan, boss. O dito lang, L2 lang, boss. L2 lang. L2, 3, 2, 1, trapa L3. Pindutin nyo na, boss. Pindutin na natin. 21 minutes, pre. Hindi, bababa Kaya tayo. wala, Gagi wala ko natin. Bababa rin tayo, gago. Taka na, 57 kills pa nga lang ako eh. Okay, pindot. Magdidip na lang mamaya. Hello, Boss Tupac. Magandang gabi. Ikaw ang idol ko, Boss Tupac. Tikit. O boss, alam niyo na rules, boss. Kaliwat kanan, boss. Kanan po sa party ko, boss. Kaliwat kanan, boss. Ako na nga, Okay, sa Chips. Ako na gitna. nga, Chips. Ayan na. Hindi tinamaan si Siri, oh. Hindi dumikit, eh. Boss po. Boss, Boss Puyat, dito ka harap, sa may ah. gitna. Harap. Fake. Harap, hindi lubog. Ikaw ang fake. At Ikaw ang fake, tinamaan OT pa. sa gitna ka. Boss, pwede nyo tayuan lang yan, boss. Right click lang, pipindutin nyo, tsaka yung number. Hindi Ay, Wala nakatayo nila. yung character Dapat. nyo. makatutok ba? Ganun, di ba? 50%. Okay, wala na. Sa atin na yan, boss. Gaway sila eh. Alvin Ikaw, King. yun. Sa meron, no? 1, 2, 3, 4. Ilang percent na kal? Ayaw niya dumikit. 5. Pitik. Dawa na. Boom. 2, Panis. 1, 0. O, kumpres sa gitna, boss. Gitna. Dito, kumpres sa akin, boss. 3, 2, 1, pitik image.
3, 2, 1, baba pa R3. R3, boss. R2, R2. Lakas nila kumils, no? Papakapal tayo ng R2, boss, ha? 120, 140, 150. O, papal Ano dito. na Light makapalo? speed power kick. Dito lang, boss. PTK MH. Kanan, boss. Dito sa kanan, boss. Dikit. Kanan. Harap kaliwa. Tara, boss. Tutok kaliwa. O, di ba? Walang kalaban. Baba agad, boss. Baba. Baba. Gagamba. Palaser. Wala. Pamid. Wala. Boy, huwag yung tirahin si Nick. Pael. Pael. Nakatalikod, boss. Nakatalikod, Lara. Ready 1. Up. Nakatalikod. 2. Up. 3 up. Angat. 4 up. 5 up. Alag. 6 Tangin up. na naman. May O, weekend na pasok naman El ako. namatay. Ang ina mo, namatay pa ako. Teng, Pasok El toxic ka. namatay, boss. Thank you. Pinabuhay pa, boss. O, harapagdan, boss. Harapagdan. toxic, Pasok El akyat. namatay. Pasok El namatay. Boss. Awat muna, boss. Pasok kayo, pasok kayo. Ayun na, kinombo kayo ni Kad. Pang! Puking ina mo. Gago na cancel MH. pa. Baba Nag-slide. tayo. 3, 2, 1, baba. Baba, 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 Walang baba, baba, yan. boss. Baba. Kalubuhan. Ito. Puking ng ina mo. Akin lahat yan. Ayaw nyo bumaba. Kago ano yung pa-R2. Sino sa taas? Level 2. Baba, boss. Ako yun, no? Hindi ko binaba. Apakael. Putang ina. Sa akin yun. Apakael. Bakit daw di bumaba? Apakar. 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 R, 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 R. Natakot, natakot. R. 3, 2, 1. Pasok R. Toxic ka. Level. Ako, putang ina mo. Hindi ko malot, gago. 1. Tigay image. Dito pa ako. Wait lang guys. Dito pa, MH, guys. boss. Dito lang, boss. MH lang, boss. Dito lang muna, boss. 3, MH. 2, 1. 3. 2, 1. Tara, baba, boss. Baba, baba, baba. Wala kang pumindot, no? Baba. Wala. Baba, diretso pa L, boss. L. To, tirahin nyo, boss. Harap, ready 1. Up. Ay, 2 miss. up. 3 up. 4 up. 5 up. Okay nang ina yung karakter ko, boss. Bumaba mag-isa, boss. Dugong bobo nung tinutukan ko, tapos Tapakail. nireso pa nga ako. Diba? Kulit niya. Tapakail, tapakail. Tapakail. L, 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 L. Namatay ako. Tapakail, boss. Tapakail. Nireso ba naman ako eh. L. Lala. 3, 2, 1, pasok L. Pasok, pasok, pasok L. Parang delay yata yung Discord ko sa inyo, boss, no? Takal nyo pumasok, gago. Delay ba ako? Ito lang, boss. MH, dikit sa akin, boss. Dikit, dikit, dikit. Ano, na-choppy Dikit, na. may Hindi na mga tayo MH. nakapatay. Dikit ako ng mga chips. MH. 3, 2, 1, baba. Baba, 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 baba. Oh, atras, atras, atras. Hoy, atras. Oh, atras, boss. Atras. Akyat nga pa L2, boss. Hello? Akyat pa L2. L2. L2, boss. L2, baba pa laser. Dito lang muna sa baba, boss. Baba lang, baba. Baba lang. MH ulit, boss. 3, 2, 1 pa laser na, boss. Ito na, oh, kakain na kayo, boss, oh. Tingnan yung kasabay, boss. Pakaliwa, kaliwa, harap, ready 1, up. 2 up. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, Mid, dito lang, mid, dito mid, lang, dito lang, dito lang, atras, atras, harap. Harap, bumaba ng mid, harap, ready 1, up. 2 up. 3 up. 4 up. Agong, hirap pawatin ng iba, boy. Eh. Gago, delay ba ako sa Discord, boy? Hindi. Hello? Tapakail. Tapakail, tapakail. Gago, pag sinabi kong pasok, ang tagal pumasok ng iba. Gago. Tapakail. L. Ay, choppy na tayo, L. guys. Okay na. Nangyari. 3, 2, 1, pasok, boss. Pasok. Oh, gago, delay ako 2 seconds, boy. Hello, pre. Pipindot ata toxic, pre. Kung nasa L3 na. Yeah. Yeah. Itigay image, Gago. boss. Sakit tayo, boss. Kaya, tara na, boss. Hindi tinamaan. Nakakating kayo. Ay, gago ka. Sorry. Hindi ko nakita yun. Nandun pala siya Phoenix, sa thank kanan. you. Nakatcam. Wala sila. Nakateng likod. Wala na, GG na. Sila. Okay, Nakat- harap, nakat- harap, nakat- ready 1, Phoenix. up. 2 up. 3 up. 3, Ay, 2, 1, akit ng harap, Phoenix, R2, boss. Harap, ready 1, up. Isa pa, 2, up. Tapakar.
Putang ina revive to. Tapakar. Pumindot ba? Putang Hindi ina naman. mo talaga. Hindi. Nakat sila, Hindi, pre. hindi. Tapakar. R. 3, 2, 1, pasok R. Bago, delay talaga ako, boy. Lagi pa ako Tapakar, nakukuha na ng Ay, box. tapakar, Buha ka pasok, ng enang yan. Pindot, Arsenal. Arsenal. 5. 3, 2, 1 pa R3, boss. R3 na, boss. Rekta na, boss. Galing naman. Kabing kill siya, no? R3, boss. Akit na, boss. Akit na. Harap, ready 1. Up. 2. Up. Ina mo. Susan. O, pitigil yung damage. Tangin ang pangalan ng puta. Susan. Dinaanan. 3, 2, 1, baba. Pa L3, boss. Pa L3. Pa L2. L2 lang, boss. L2 lang. Papakapal lang tayo. L2, boss. Ilang, Light di speed tayo power naabot. kick lang. Wala na mag-MH, boss. Pakapal lang dito. Ako, tagal tumakbo ng iba, boss. Okay, pero Ito mabibigay. lang. Pitik na nga MH, boss. MH. Low. Wala. 3, 2, 1, tara baba. Ang MH, tara baba. O, dito lang. Kalati lang. Ho! Harap, ready 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Okay, hindi maawat yung iba, boss. Lubugin nyo na yung box, boss. Ang inakita Lubog talaga. box. Lubog nyo na box. Nakancel Tapak yung L. Lubog box. Tapak L. Ito na MH tayo. Tapak L. L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok L. Ito lang. 2, 1, up. 2 up. 3 up. Ay, 4 up. 5 up. Palag, boss. Buhay pa ako, boss. Palag box lang, boss. Archer lang lalabas, boss. Tsaka Epes, boss. Yan sila magtrabaho sa labas, boss. Tapak L. Archer SM Dex lang sa labas, boss. Yan sila magtrabaho dun. Tapak L. Ano? Patay, ano? Ano ka Tapak kaya? L. Pumasok na sila. L. 3, 2, 1. Tay. Pasok L. Pasok. 7, 6, 5, 3, 2, 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Palag. 6 up. 7 up. Pasok L. Pasok agad L, boss. Yung mga Ito. nasa labas. Kaaway? Pasok agad L, boss. Pasok agad L, boss. Pasok L. Unahan nyo, boss. Bilangan nyo sarili nyo, boss. Pasok L. 4, 3, 2, 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. Palag, boss. 5 up. 6 up. Palag. 7 up. 8 up. 9 up. Wala mo na papasok, Tapak L. May pumindot ba? Wala. Pang inong. Tapak L. Bakit naman nag-sponsor? Tapak L. Sabay tayo, boss. Tapak L. Tagal na iba, boss. Nakikita ko kayo, tapak L. L, boss, L. 3, 2, 1, pasok L. Pasok L. L, boss. Ito lang, boss. MH. 3, 2, 1. Baba, boss. Baba. Nakalubog na ako, boss. Ready 1. Up. Boss, baba, boss. Ano yun, boss? Okay MP na, likod. sobrang delay ko pa sa Discord, boss. Kinat ng MP. Gago. Likod. MP tank. Meron Nasa Nasa baba na sa ako. likod.
Tapak R. Tuting R yung nga baba boss, ng R. Tapak R, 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 R. Ginigitnaan tayo. R, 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 R. R. Okay, tapak lang boss, tapak lang R. Tapak lang boss, walang papasok boss, tapak R. 3, 2, 1, pasok R, pasok R, pasok R, pasok R. Bago, tagal talaga boss. Delay talaga ako sa Discord boss. Delay ka ata, pre. Delay ka ata, pre. Okay. Ay Wait mo lang, ano, wait lang, wait lang. Dito lang boss, dito lang boss. X mo muna, tapos balik. 3, 2, 1, kalahati, kalahati, kalahati. Kalahati na boss. Kalahati. Kalahati. Bago, dami na cut. Harap na boss, harap. Harap, ready Ay, 1. puta. Up, Likod ha, meron pa likod ha. 2. Up, up, 3. Up, lubog, 4. Up, 5. Up, 6. Up. Palag boss, palag, ready 1. Up, 2 up. Tulala na yung karakter ko boss, ayaw na tumira. Teka lang, teka lang. Teka lang boss ha. Labas ka muna sa Discord, tapos balik. Ka, pre. Ano ba lumabas dito? X mo, X. Tiponero, Pindot, ah. pindot. Pre, carpet. Pumindot ka, tiponero. Pindot. Pakuman muna sa git Zero. boss, na-DC ako. Putang inang yan. Tapakil na, tapakil, tapakil, tapakil. L! Pasok! Ali! Tuwa, MS ka agad, boy. MS lang, takbo na. MS repeat lang, okay na yan. Doon kayo magpunog sa L3. Dali, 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 dali. Walang hahabol sa mga tanga. 20 seconds, Garp. Papal L3. Papal L3. Papal L3, hindi LGS. Tara, kayat. 50 seconds. Akit, boy. Dali din ba ako? Hindi ba naririnig? Show nyo na yan. Hindi. Rinig ka. Kilotin nyo, ha. Yung Oh. prepare. Ay, gago ko. Ang ino, grabe talaga yung blink sa akin, boy. Kasi patay lang. Wait lang, ayan, ako na ako. Kasi patay lang, kasi patay lang. Bata. Kasi patay. Oh. There's orange. Ano, Phoenix, ha? Para. Gate tayo, gate. Wala ka yan. Gate. Sa gate lang. Sa third tiles kayo, ha. Itong pangatlong tiles. Ito, dito kayo pumwesto, boy. Huwag dito. Pag pumwesto ka dito, sobrang tanga mo. Ilang. Kailash. Pasok sila doon. Kaya mo lang. Nakat sila ng 1-0 ito. Wala na, Baka ubus meron na na kayo. Phoenix. alang. Ay, tangina, dito tayo, Goblo. Dito pa ang FS natin. Tayo dyan nakasiksik. Dito na lang tayo. Tangin na, pre. Grabe yung blink ko. Ba't kaya ganun? Wait lang, re-reso ko yan. Top Alag na ka. ako. Dikit-dikit, Off MH ka daw, boy. Naku, preso ka si Ri, gago. Ang ina mo. Na, Phoenix, pre. Sayang. Dito na Phoenix tayo. Phoenix. Okay na. Harap lang. Okay, mataranta, boy. Ready? 1. 3, 2, 1, push. Kaya na, 1. Up. Harangan nyo lang itadaanan. Magtira, balik kayo. May MP pa tayo sasambutin. Ready. 1. Ayun na, boy. 1 up. Tiranin nyo lang, boy. Kaya yan, gago. Buong mundo. Magsabay-sabay tayo. Bigyan ng tsa-tsa. Sige, boy. Ready, 1. Patay na pala kayo. Putangin na nyo. Condolence. Kami na. Sa PL Rens. Tapakar. Ay, hindi, tsaka na Tapakar. pala. Saan, boy? SP. Ikaw na, Teng. Tapakar. Ikaw na pala. Tapakar. R, boss, R. Wala sila. OT. Ay, puta yun na. OT nila. Padating na. R, 3, 2, 1, pasok R. Pasok na R, boss. Pasok R. Delay talaga ako sa Discord, boy. Pasok R. Lupit mo, Chill. Nasali mo ang party noon. 3, 2, 1 pa R3 na, boss. R3 na, boss. Takbo na kagad, boss. Tawad, ha? R3, boss. Putang ina mo, kukumbo ka pa. Hindi R3, pumindot ha. boss. R3. Hagdan, boss. Hagdan lang. Hagdan. Walang sisilip, boss. Walang May sisilip. pumindot ba? Okay, Wala mate. pa napindot, pre. Wala pa Wala. napindot. 3, 2, 1, angat. Oh, dito lang. 3, dito lang. Wala Dito lang. Wala napindot, ting.
Harap lang, boss. Ako sa... Harap, ready 1. Up, harap. 2. Oh, rinig ka, Up, rinig ka. 3. Up. 4. Up. Pasagin nyo, boss. Kaya Yes, pipindot na pabundok kayo sa SP na, boss. SP na, boss. Inaantay lang tayo mag-clashing yan, boss. 3, 2, 1. Angat nga, boss. Yung mga nabuhay. Angat pa MF, boy. Yung mga nabuhay. Pa MF kayo, boy. Basagin nyo, boy. Okay. Tapakar, 90. boss. Tapakar. SP na, boss. Tapakar. Tapakar. R. R. 3, 2, 1. Pasok, R. Pasok, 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 pasok. Pinapantayan boss. lang ng MP pre yung ano, yung i-room. Ilang. MH. 3, 2, Pumindot, 1. ah. Tara, boss. Pumindot Tara, yun. boss. Tara, boss. Pumindot yan. 19 luwa ah. Pumindot. 19. Tara, boss. Diretso na, boss. Diretso na, MF. Phoenix ah. MF na, Ay, boss. hindi, wala. Angat, ready 1. Up. 2, up. Ay, nanarangan talaga tayo, boy. Shit. May CP pa to. Isa. Sige, ba? Sige. Tapakar. Tapak nga mid, tapak mid. Oo nga. Mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Nakapiyo yung Dito ano, lang, yung boss. flex. Ito lang. 3, 2, 1. Baba. Gawin natin to, mga Baba. Sige nga. Palagan nyo yan. Ready 1. Up. Palagan nyo yan. 2. Up. 3 up. 4 up. 5 up. Palag. 3, 2, 1 pa. L1 na, boss. L1. L1. May image pa kayo, boss. L1. Ito, angatin nyo to, boss. Angat. Ready 1. Up. 2 up. O, dito lang, boss. Pakapal. L1, boss. Nasaan na kayo, boss? L1. Ito na yun. MH. L1. 3, 2, 1. Tara pa. L3 na, boss. Basag yung Phoenix, boss. L3 na, boss. Pakibilisan, boss. Ito na, boss. Light speed power kick lang, boss. Dito lang. Light speed power kick. Sabay-sabay tayo. 3, 2, 1. Pasok, boss. Pasok na, boss. Pasok. Harap. Ready 1. Up. 2 up. Pasok. 3 up. 4 up. Siksik nyo katawan nyo. 5 up. 6 up. Pindot. Kaya ba? Kaya. Tayo Wag, na yan. wag, wag, wag. Sa right side. Pumindot. Pumindot na ako. Gago, pumindot. Walang nabuhay nakakampi. Sorry. Akin yan. Wala na CT. Laruin na lang natin. Ayos na natin. Tapakil. Uguhin na lang natin itong mga chuplet. Tapakil. 3, Natin itong mga chuplet. Tapakil. 3, 2, 1. Pasok L. Ako mo. Pasok pa ng Phoenix. Meron pa. Tapakil. Uguhin na lang natin itong mga chuplet. Tapakil. 3, 2, 1. Pasok L. Ako mo. Agaw. Pasok pa ng Phoenix. Meron pa doon sa elect. Meron pa? Meron doon sa Kaya elect. pa Gi. Sabi Ay, nila. pa-drop city, boy. Yeah, Pa-drop yeah. city. Cards, pasa mo sa MPL. Okay, napit Para kay baka Mate. may drop Hey, na Mate. yung 3, 2, 1. Tara pa L3, boss. L3 na, boss. Yes, boss. Charles ah. Pumindot. 9. Pumindot na, Pumindot. boss. Yan Pumindot, sinasabi ko, sir. boss. Papasok dyan pre yung ano ha, yung chaos. Hintayin mo Teng. Nasa R yung chaos. Huwag ka muna magpakita dyan. Wala, kita na tayo. May sakop niyan pre. Huwag kasi kayo mag-low flat. Ay, Hindi low naman flat. pinapataan dun eh. Uy, huwag kayo mag-low flat Huwag pre. ka tenoy! Nakikita eh. Okay lang yun ako. Nice one, ganda. Papasukin Uy, niya CD ng daw. chaos, pre. Yung CD andito. Okay nyo na ba? Drop mo loot ko. 3, Nagka-clashing na 2, 1. Tara, angat, boss. Angat. Pa MF, boss. MF, para, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Boss, pasok. 4, up. 5 up. Lubog. Lubogin nyo, boss.
Lubog, wala? Hindi kaya? Ah, di kaya. Hindi kaya. Wala, hindi kaya, boss. Di kaya. Wala na. Lupi sa akin. Nawa na. Tangina nung iba. L3 nasa low plat ang puta. Sige, Tapak mid. Banat. Sino yung piso? Tapak mid. Boss, wag palumpalo, boss. Tapak mid, 3 to 1 pasok mid. Palumpalo naman kayo masyado, boss. Tapos wala kayo sa top. Dito lang, boss. Pitik kay Mitch. Kalat lang, boss. Kalat. 3, Sorry. 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. 5. Up. 6. Up. Palag. Isa pa, boss. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4 up. Phoenix pa, boss. Harap. Harap, Phoenix. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5 up. Palag. Isa pa. Harap. Ready 1. Up. 4. 3. 2. Ready 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. SG, GG. SG.